Whawhamanu o Yesu Kiriso, na tuaimu mo e whakarofa, o whorofa atu i o Eucharistia, ma mtina ma tutua se lo lava tātou whanau, ma rofa ma rosi mai, nei tai au toa, tai au i o le Atua, ma rona arumoe, na lo fai o sai me fai tano me tu o tato mau ni ai ni tai fo na tato tapo ya tu le tu lava o ia, a wā e whāwau lava alo nāras. E whapea lava o e o whaolaina e le ri. O i lātou na ia whaolaina na i le lima o le whasa wā. Atu whaitau whatas. Yo toki atu i a li. Yo whaftai o le swafo le li. E amatana i awa. Ai a oho i whawamau. Tātou tau. I oele atua whawamau. E vivi ma whanei e ina lo suaf ma maru. O wao le atua la o fio le na whaia i mato uma. E te tau fo i tangata.
No foi ngatu le taulanga o le viinga ma le whaafitai I la ufi. E iai le nei tae au lo sa pati pa ia. Poto manuia lau e kalesia. Ma mutina ma tutua e o lava I whanau. Io matu e te matu wo mai e tā puai la ufi e ala I le nei tā puai. E mātou te pulu na wina ai la wanganga pa ia. Te ia whio mai e whātumo I mātou uma. Whāpai aina le nei sa uninga, ma whai ai o na mātou wofo ina, I le nganga ma le whaamaoni la. Ma mātou wala au e ala I lou lava suafa Yesu. Amen. Pea tātou vi atu I Atua, I le pese mua se laus fuma le lua. Mua se laus fuma le lua pese. Tātou tusi whaitau le nei kai au, usai ma le asolonga le tusi whaitau aso a le kare si au au. A mō mei lea le e nei na tuai. Te tore nomelo ni tā upo e lima, tātou whaitau, a mata mai le whai mua, whangata mai le whai upo tolu, su mai tolu. Tātou whaitau,
nei mata upu atoa. Deuteronomio mata upu 5, le tātou whaitau Faletufuga, mata mai le whai mua sei wha uma lea mata upu, whaafonga maia, nisi o a whionga pa ia o tātou utu. No wala au atu leo Mose ia Israelu malabu. Whape atu ia te ilatou, Israelu i e whaalongo mai Tulafono ma whamusinonga o te whai atu ai i atoatoa le aso nei. Ma i o tō wao ai, tau siusi ai ina i e whai. Me rino tātou utua, i o sia le ka mai o mai tātou i o reo. E le o tātou ta mā, le o tātou ta mā na osi ai e le rii le nei whiangainga, ma i lātou. A o tātou lava, o tātou ato uma o ola mai i nei i le aso nei. O tu ia o no po i le vao le li ima o tō. E faaalia atu ia te o tō ia whionga le li. Wa o tō whiwhewhe o no le afi. E lei o ae foi o tō i le mauna. Ma ia whapea mai. Awe e lino o tua, o le na moina koena i lua i kukito, o le mea sa nofo pro mai. Awana i e whai mo oe ni Atua ese i o uma. Awe e whai mo oe e tua o ka, o te kātuka wala o te mea koe i mani i mā. O e whanua i maro, o e whanua i maro e whanua. Awa te ifo iai, awa foi te au auna iai. Wa o au o le li ilo o tua, o le tua fua, o le tau iatu i whanau o le ami o le tonu wa o la tō a o la tō mātua. E o le tukuranga e tolu ma le wha o e ino mai ia te au. O kia lono e ata kukuranga o e o mai a te au, ma tau si mai a kōra ina. Awa e te tau fua le swafo le li ilo o tua. Awa e le whaasau inga le li o le tau fua i rono swafo. Le tau si asa sa pati i a whaaia ina. Whaakai o na polo ai mai ai o le ito o tua i a te oi. Waso e ono e te ngalue ai, na whai ai au ngā ruenga o marawa. Awe asa pito sa pati lea i a ito o tua. Awa e koe ai te ngā ruenga i tasi. Oe, maloa te riki, maloa te whine. O lawa o me tani, ma lawa o me whine. Ma lawa ohi, ma lawa asini. O se tasi o manu. Ma le kamata e se o manu o oi. Ina ia malo lola o me tani. Ma lawa o me whine pe o e hana. E mana Tulafono. Whai oe ma au ona i le nuko ai kupito, au au maia oe le li ilo o tua ai le mea, i le aso marosi ma le aso whaalolo. Le mea leo o polo e mai ai le li ilo o tua i ate oe e te whai e le aso sa pati. Le awa i o te maamalo tina, e o polo ai mai ai o le li ilo o tua i ate oe. Ina ia whare ma le vai o waso, ina ia mani ai koi koi i luo e ako ina mai e i o tua i ate oe. Aua e te whasio te ngata. Aua koi e te nunua. Aua foi e te ngaoi. Aua koi e te monu mau ke pēro te tasi. Aua foi e te manao i le awā le lua te tua oi. Aua foi e te manao i le whale o le lua te tua oi. O lona whanua, o lana au auna tane, o lana au auna whawhine, o lana povi, o lana asini, o se tasi mea le lua te tua oi. Ula ia le kere talai mai ai e hilo o tō pāko tōma mo wāta i mama. Ai te tōna e ati, no e ao, mai kōmta, ua leo kere mai ia me whākoko i ai se uku. O nā isi mai ai hoi whakama ai lua. O nā au mai ai kere i ati ao. Nau tō whalongolongo i le leo ai te tōnu at pōuri ui. Ua mūwho i maunga i afi. Na whaalata mai i lea i a te au o tō. O matai uma o tō i tū a inga, o tō toa ina.
O tō whake mai, auta, whake mai a te mātou e rei I lo tātou o tu o lona pūra o lona sisi rere. O lona si o whoi mātou whāna o lona tono rapi. O le aso rei o mātou I lo ai o ke harai mai e atua I tamata. Ai o te ai lātou. O lenei, sea e le bea a mātou wotia. A wai whaamutia I mātou le nā fitele, a whai mātou te toi whaalongalongo I le si whawhonga o le li ilo tātou atua, na mātou wotia I lea. Wako ai se tasi le nāsa na ina whāma o luna o whakeo I mātou le si whawhonga o le atua o pēta ai o le pēta ina. Na e whaalata tuia. Wa ia whaalongalongo I mea uma e whetalai mai a ide a li ilo tātou atua. Wa ia tau mai a te I mātou mea uma lapa e whetalai a mai e le li ilo tātou atua I atu oi. Na mātou whaalongalongo atu le I ai, ma mātou whai. Whākoa mai oe le I a o tō upusā o whai mai I a te ao. O na whetalai mai le oe I a te ao. Ua o whāroa I uko le le upusā lātou whai atu I a te oe. Ua le umalawa mana lātou whai atu ai. Hei, ana ia I lātou le nā loto I mātatau mai ia I a te ao. Tau susi ia ukolo inga uma I aso umalawa. Ni ia manuia ai I lātou. Atoa mā lātou whānau e whaavavau. Au ia, nā whai atu ia I a te lātou. I o tō koe koe atu o tō whai I. A oi, I e tū mai I nei I a te ao. O te whai atu fo I a te oi kolo inga uma, ma Tulafono, whamasinonga e te awa o atu ai I a te I lātou. I a lātou whai ai le nuku o te avatu I a te I lātou e whai mō lātou. Ele wā, I o tō whananga le whai mai. Whakeo na polo ai mai ai o le ilo o tō tua I a te o tō. A woto te awe le te tau tau, o le te tau o mani. A tō whaitau whatasi ma le whai upo tolu si fu mai tolu. O tō sao mani a o mani o polo ai mai ai le ilo o tō tua I a te o tō. I o tō ai, mai wani ai o tō. Mai o tō no tūri ai I nuku e a kai o tō. Ia whamanuia te lele tua. Ia ngā whionga pa ia sa tātou whaitau I whaalongalongo I ai. Ma ia ia te ia pēr I vi inga nei māsa uma e o I le whaavavau. Whaavavau rana. Amen. O le pese se lau marifitu, tātou koe vi ai I le tua. Se lau marifitu le pese.
le a tātou whamaulana i Atua. Le Atua sili ese. Le Atua le alofa fua ma le alofa motu na tivale i lau fi. Ua whamalo i lau pule e whasoifua, whawhitai i loa lofa. Whaalia le neita e ao, maaso uma o mātua. Wa ua mau atu le nāwa yaso ma wai umanuia ngā ruenga. Sa whea ngai ma lau whanau ngā rurue. O fuafuanga, a inga, pa o onga le whanau. Ia maise foi lo mātou whea wa ia i lungo o ala te loharu. Wa watu foi le pōngsa mo na whaingatā sa uwhitia ai i mātou uma. O mātou marolo i moenga. O e whawhango ina fōi mātou i loa lofa tu noa i le neita e ao. E mā losi fōu ma le ola mai lau fi. Le fōi wo e to e whapoto ina mai lau e kare si. E tutono lo māmu tā kua i le neita e ao. Mātou mole mawina lava loa lofa le tu la fōi. I le soifua ma le olo o tangata. Whawhitai ta mā. No lau pui puinga, ma lau tai ta inga. Whawhitai, ma wao lo mau runga pēr lo alofa i ta mā muti nā mātutua o le nei e karesi. Maise i mātou uma. E ui foi o nā fia i mātou i whamati o le soifuanga. Mai tu mau o tino. Mātou te whawhitai a lava lawa fio le atu. Walo e whasoa mai pēr le mā rosi fo. Wau ina ai tiute matofi. Ma le vala wina o le tangata. I soos tiute ma ngā ruenga. Wa e whamanui ai o mātou tangata. Whawhitai i lau ngā ruenga le nei. Lau e kāresia wa ofo i ngā tuai o lato soifua mo lo mātou olu. E o mātou āti ae lau tala le lei nei fo i no fuanga. O mātou au mawai. O lau tala le lei i a Jesu Kirisu. Ia whaolola ina pēr ma whalau tele lo fina ngalo i tangata. Whawhitai o lo manuia pēr. Ngāti na ina. Whawhitai lau ta mau aina whaasoa mai. Mātou mau ai mea le leia tele. Ati ae ai o mātou aina ma whanau. Whawhitai le tu. Wa e ui lava o na o mai mai o mātou tino. Na whata o toria i mātou i whale mai. E o na o mau ai tina ma tau fia i tono o mauta ngasi ngasi. E whapea foi le tō tele o outangata mawhati. Alo e lango ina pēr. Wa e whasoa pēr le malosi i lau whanau. Whawhitai le atua o lo manuia foi whanau o le nei e karesi. Wa mātou whanau iti o lātou tupu ae. Whanau o lo tuinatu i a o onga. Whawhitai le poto ma le ata mai wa e whanui ai i lātou. Walo lātou wola a o ina. No so lātou rumana e manui. Tau runga le mātou whawhitai Jesu. O le whaalatanga na e sauni. O lou lava soifua atoatoa na ofo ina mako. O lou tino na whaamomomo ina ma lou toto na whaamaringa. O le whaalatanga ni e mātou ola. Mātou maua le ola fau. Ai maisio le ola e whaalavau e saunia mo i mātou. Tu mau i lau fio le viima. Le whaamanu ma le whaanetanga. Nei māsu uma e o le whaavavau. E leo mātou se sei. E leo mātou whaale tonu le ari i. E le lilo i lau si le whanga. O mātou tangata. Tonu ma whafo o mātou loto.
e si le fia me uma le atu. A whai mātou te tō laulauina o mātou se alu le nei aso le li peita. O lau fio o le atua whamangalo. O le atua o le alofa fua ma le alofa mutu vale lau fio. Whamangalo mai o mātou se. Whamangalo mai o mātou whale tonu. I le wawhia ngai ai o mawhitanga whale ainga, whale uru ngari, whale ngāruena. Ai meisi o mātou mawhitanga i tondo o lau e kare si. Ma lau o fio le. Wai tele na ua. Tele foi o taimi o mātou whale tonu ai le mātou au nana. Whatai tae runga. Tiu te mawhaiva, ma lo mātou wala wina. Ei taimi ua au te tae whaitau lau tuspa ia. Upo le ola e wha tonu fo lau ai. A mātou savalinga ma le fōlauna. O lo mātou soifuanga le lalu rangi nei. Lele una mātou au na tae sa ili lau fia. A o sa ili solo. Ai wha ngalo oe le atua. O le puna o mele le uma ma lo mātou wala. O mātou o atu whatasi ai le atua i o ruma. A lofa mai. A mā ngalo mai le fonga lau e karesi. A mā ngalo au tangata ma le atu nu. I o mātou se ma whale tonu. O mātou wang sala ai o tātou wawhena. Kau lava o le toto, pa ia o le mātou o lio Jesu te iso. E ma ngalo ai i mātou umana. Le atua. Muli o na vatu sa mātou tala, sa mātou upa. Au e si la fia me O e si la fia fo. Mea e mana nao ai o mātou tangata. Mea e ma nao mia i mātou lau whanau. Mātou te tā. Te i ame lei ma whamanuia mai nau e karesi. Manuia i ona a inga te tasi. Manuia ta māma tina mātua. A fia mo fia lo lātou soifua i whamai o le soifuana. E tausi. Whafua loa lo lātou soifua. Maua lo lātou mālosi. Wā au omnanga i tonu a inga. A maisi e lau au malau ngā ruenga. A manuia i au whangaruenga ngā rurue. Ionga i ki a kono. O au ngā awa o Faletua. Mawhitanga ati nā. Te mātutua e o lava i tupulanga talvou ma whanawiti. Whamanuia mai lau fiore atu. Manuia lau ngā ruenga nei. Soswani mai i le ati na ina. Na sai le linga e ati e ai lau whiau ma lau ngā ruenga le atu. A tumu mai lau fio ma whanuia i mātou uma. O mātou a inga i mele le uma mai lau fio. Ia e maisi o le ola ma le malosi fo. Wha wau ina ai le soifua au auna i lau fio le atu. Nana tua le nei tae au. Ti nao le ngā luenga o whata toria te tonu o whalma. A pe fo i lau whanau o lo tōru whae atu. Lono whale mai o no maftianga o le tino. Lo whangia e lau fio. A siasi atu lo mana whamaro lo. Whamanuia i waila au ma fuala au. Whamanuia i au a rii ma tamaitai fo mafu. Wa ia i la tau le ata mai le poto mai lau fio. Ia wasa i linga ma tonga fiti. Ia mole whafowina o le marosi. Ai a lau whanau whata o tori. Tau whangia fōia te māma tina mātutua. Tele o tangata o lo whata o tori e te tonu aina. Ia whape nao nāsia si atu lo mana whamaro lo ia i la tonu. Ia i mai tu mau o mātou tino le ie o e si la fia. No whangia fo mai lau fio. Ia mātou maftianga i tino. O mātou tino fo, mātou te lei loa wha mai e o mai, o nā o lau fio e sila fia me una. Tāro, ngā no whangia o tangata whaano noa mai whaano vana. E wāra wha mai whaano noa no māwhitanga pele,
ua motu sia le oti. Whaamawhanawhana ma whaamaisi le nganga o lau fio le atu. Whaamawhanawhana ma whaamtalaina e loa nganga. O loo I lau fio me uma ma le ona. Ai te letu la fuina. So lau whanau ma whatia ma tinai. Le ngalo le mātou te talo. Atu nuwe vesi o loo whitawa. Ono le fia pule ma le pule whaatau wā o tangata. A lofa mia e lau fio. Ma lo I tu sae ma tu tonu. E yang le leile atua. Soani lo nganga e musum suinga o mataita. Le laro langi ya to ni lato maua le nganga o le alofa le fa maoni. Le tai manui ai o tangata. Ka mafana fana lo nganga I aina. Ono mafutanga o motu si. Mo ma aina o ma e pele. Ono leoti ma sawa o tangata. Lo famia foi matua. Motu sia mafutanga ma fana o pele. Mafana fana atu le nganga o lau fio le atu. Wa o ele atu o le pule awa. O le pule le tangata ma le ola. E so swan. Lo famia foi o tangata o mate la ina ma fia feina. La to le aini mea no nofo ai. Tau maru lu le fasoa ina o le tau. Na maisi o matangi te tele ma fa. Ia lo famia le atua ma fasoa swani atu lau fi. Ia fa mafana fana le nganga o lau fi. Ma fa manuia atu. Le ngalo fo I le mātou te talo si o mātou watu no pele o Samoa. O mātou ainga ma whainga malo. Whamanuia I ona teita. E so swani ma ia lato mana tua. Le lofa ma le whamaoni. E tausi ai le file mu. E maua e o tangata. Le manuia tele ma lau fio le atu. Mātou te talo fo e mo wau o na tofia. Lo ngaru rua I lea wharisā ma lea kālesia. Fole foleina lo whina ngaru pa ia lau tala le lei ala ia Iesu Kirisu. Whamanuia ia I lātou. O ai le mau I tele le mālosi ma le ola. E tai manuia ai au e kālesia ma le ola whale ngama o tana. Ia maua pea nganga mo ele atua ma lo ngāru. Neiva yaso mātou whatawa ina, loa lofa tele le atu. E ala I lauta mau a ina whaasoa mai, e le nei lalo langa. Ia mātou whaamanatu. E ia tauao ngā ina me uma. E ia manatua pēa lau fio le atu. O le punga o mele le uma. E aru lau tala le lei le nei yaso. Ia aru mai mana. Taimi o iluma mātou whaalonga se upu. E wheta lai mai. Mātou whaalonga marumaninu. Maua ai se whiauta ua mō mātou. E ara mātou sāwali. E le neitau sanga o lea whaewi. E ngātou le nei asu. A wasu uma o mātou o. E nāra mātou te tara. Mātou mana malilo mātou wofoina. Patasi o luma le nganga whatuatu. E whai e pēa lau lawa whina ngalo le ari. Ai aua lava so mātou whatawana. E mātou te talo lea ma leo lema I o luma ratu ia Iesu lo mātou ali ma le whao. Amen. Tātou vi atu I le atua, I le pese se lau fitu se fumalina. Se lau fitu se fumalina le pese.
ta mao e mina ai mato uma o mato ainga le atu. E le whakitalia foi lo ta mao ainga e ala ia Yesu. Ma le nei foai o mato wofoina. E tau lava o se mea i longa ai. O mato fia whai tau langa pēra ma wofoina. Mea o mato maua. Mātou te au nai I lau fio e ala I lau fi au ma lau ngā mea. E whapa ia mai ala nei fōa I whatasi ai mo mātou tarata. Mātou te tāwe ala I lo suafa Yesu. Amen. O le tātou launga I le suafa mamalu o le kua o te maa ma le alo ma le anganga pa ia. Amen. Matua whiwhilia o le neitai au. E maua mai le se vaenga o le fuai upu e luasifu ma le whaa. I male e fuai upu e luasifu ma le fitu. Pau te toe whaitawina. Whauta. O faaalia mai a te mātou e le liilo tātou atua o lona pupula ma lona silsi ese. O lona si fofonga foi o mātou whalonga iai, ai tu tonu o le afi. I nā e whaalata atu ia, ma ia e whaalonga I mea uma e wheta laima iai le li ilo tātou atua, ma ia e tau mai a te mātou, mea uma lama e wheta laia mai e le li ilo tātou atua, I a te oe. Ona mātou whaalonga atu le iai, ma mātou whaia. O le au tūo le nei asu sā. Sa ai ma le tusi whaitau asu. Tulafono o la mamā. Faaalia e tulafono le atua atoatoa. Tulafono o la mamā. Faaalia e tulafono le atua atoatoa. Moral law. The law displays God's perfection. Ami e mose tangata uma ia te ia. Ma mata o na wha manatu atu. Ia I la tau mea na tutupu le maunga o repa. Ta ua o le maunga sinai. I le whase fulu tau sanga wau. Polo ina e mose le nuu uma. Ia wha longo a o ma usu stai I tulafono o le atua. O le whaalonga e mau ai le mana malama, ma talia whamatalanga e uinga I le atua. O le ao o ina, o le mana malama I lona uinga ma lona a fianga. Wa o tu natu ya Israelu whaatonunga. A o le iulu atu le nuu o le folfolanga. Ia awa o ina tangata o mai muli le fina ngalo o le atua. O le usu istai. O le whaatino ina leo o mea uma. Ua lato wao o ina ma mana malama ia. Usu istai polo inga leo. O le whamanatu ia I lato o le whaalinga le atua. I le maunga o repa. Na whātu wina ai e le atua se whea ngainga mai lato. Ni a vea I lato manu e au auna na whaai lo atu le atua. O le whea ngainga na lato mali lia I ai. Mali lia I ai o lato wau ngāta maa. E o lo whaamatala ina I le tusi o e sato. E au po e sifuluiva. E o le mtau po e luas po mai whaa. O le whengainga na o sia ma tupulanga na mua. Ulanga na whano I le wau mtu. E te tau ai I le tupulanga I le taimi nei o na malama lama matalia le whengainga. E a whai lato te oni I whai manu lianga o le whengainga. O le whamanatu a mose I e leo tātou tamā na osi ai e le lii le nei whengainga mai lato. Au tātou la. Ula latou whengainga lea.
whengainga mo e o ola mai nei, e le o e watch. O le whengainga la mo le nuu o Israelu, a whai e te tausia polo ina le atua, masawa vali i o nala. O mai loa i lea e nuu uma o le lalorami, o vala uina o Israelu, i le suafa o le li. O le a whaamamuina o Israelu, i le nuu a wholewhoi. E whapewhea o na sawa vali i wholewholanga le atu. How do they walk in God's promises? Simplify life by focusing on God's priorities or God's commandments. Ia whawhaingo whia lo langa e ala le taulai o le ola I polo inga le atua. Ko Tulafono se fulu le atua. Ia taulia fionga le atua maola ai. Tulanga waso whaiso. Wa Tulafono se fulu le atua. What are God's 10 commandments? Na whai o na whaavasenga ina. Tulafono se fulu ni vaenga se lua. The 10 commandments can be categorized into two. Vaenga mua Tulafono se fulu o le vawhia ngai ai o le tangata ma le atua. O le atua na au mai alo na nuku nai ai kupito. O le mea sa anof kolonga. The first category dealing with our relationship with God. Before you put it, verse 7, or the first commandment. Give God the central position in our lives. Tu watu I le atua le tūlanga tu tonu I o tātou o langa. Le whatangaina o isi atua. Isi mea o loko pole ai, le loto. Mea lea o ngai a vea ma whamua mua. I lo tātou vā ma le atu. A ia whamua mua le atu. Mea umai manatu I ale tangata. Whaiupu e vai. O le Tulafono e. No idol worship. Our focus should be to worship God in spirit and truth. O wale I foi tu pua. Te tau ona tātou tāpua I le atua I le nganga ma le whamaoni. O e upo e sfumaratasi, o le Tulafono e tolu. The Almighty God's name is to be revered. It should not be used in idle, insincere speech. E aona whamamaluina le suafa o le atua. E ona le malosi o malawa. E le te tau ona whaongaina. Ne tātou tautalanga se ma le whamaoni. E tau whaaleanga. Wao le suafa e pa I. Mamma. Ale foi upo e sifuru ma le nuna. Tulafono e wha. Set apart time for the Lord. For the believers, Sabbath is a time of intimate, personal fellowship with God, being spiritually refreshed and strengthened. Ia whatu langa se taimi o le tangata mo le li. Mo tātou o tangata talitonu. O le sapati o se taimi e mafuta wavala laka ai ma le atua. Yo a whataua, le kalesia, a susa taitasi. Mo e ua whae kalesia ina. E te tau ma ono mea I tangata o whae kalesia ina. Ona awai, tāpua inga whaitene. Wha wina ai le malosi wha le nganga. Wha marolosi ai. Ua whi au na ngā ruenga. Ai maise le au onanga I le. O le manatu. O le asu sā.
le aso o whapa i ringa. Ta pua iai le atua i le nganga ma le whamaoni. O lona lua o vaenga o Tulafono o le li. O le whia ngai ai ma tātou sotanga ma istangata. Second category of the 10 Commandments is dealing with our relationship with others. Foi pois fumulon. O le Tulafono e li. God expects us to respect and honor our parents. O lo polo ina I tātou e le tu. E whaaloalo maava I o tātou matu. E polo inga mua lea. Wo I aise whamanuianga forfolei. Ia e awa I lau ta māma lau tina. Ne ia lewa ai o waso. Ne ia manuia ai fo I oe I le nuku. Lea fo ina mai e le riki. Lau tua I atua. O se Tulafono tau. Ma le au ngā tau. Life is a valuable creation of God. Tulafono is full. Tulafono e. E ono le nā. E te whashiutamata. I tātou manatu I le ola. O se mea alofa tā ua o le fofoanga pa ia le atu. O le ola e pule ai na o le atu. Ai leo le tamata. Whai upo es fuma le vale. O le Tulafono e fitu. We should honor the sanctity of our marriage. Tau o le tātou mwhama maruina. Le pa ia o la tātou whengaina. O le whai poiponga. Ana e whai mai le Tulafono e fitu. O e te muliru. Le te tau na muliru. Pai upos fuma le iwa. Le Tulafono e vale. This emphasizes the need to work and earn a livelihood rather than live idolize. You should not steal. Lo whama mawhaina. Ne manao mia o le malue ma maua se tupe. E ola ai nei lo le ola pai e. Awa ai le maoi. Pai upo e lua si funu. Tulafono e. Our speech and actions should not be deceptive, but rather we should be truthful in all things. God did not lie, and He hates deception in His church. Wa tātou upu, ma tātou wa mionga, e le te tau na tau whaasasei, e te tau na tātou whamaoni mea umara. E le mawhai o me pelo le atu, na e ino o ia I tau whaasasei, mai te pelo I lana whana. Ma le whai upu e luas ko maritasi. O Tulafono e se fu. For righteousness. Mata pepe. Desires another's possession. And reveals that we are content with the abundant blessings that God has given us. Mata pepe. Manao I mea le istangata ma faaalia ai. Tātou te leo whaamalia ina. I le te leo whaamanianga o tūna mai e le atu. Ia I tātou. Tulafono na e fulu e le atu. Te nome la e mta upe lipa. O le toe whaamanatu I te ngata Israel. Le tupu langa fau le nei whelmainga. Pao lātou saune e ulu atu I kanana. Na whai mo lātou. Aua ne ngara. E ia mana tua le atu. O le atua na lawe inga o lātou tamata. Nai le mea sāno whalonga
Le li le tua na mafua ai lo lato manui. E se ale lofa. E lofa o le tua i on tangata filfilia. Iui lava o na lato fesea. Iui lava o na lato pepelo. Fa tua na i le tua soifua. Ya lofa lava le tua. Ya Israel. Tele taua. Tele tala. Le taua le fa. Taua ya Israel. Papilondia. Tangata fatuku le vesi. Ya. Leo ya isfantala. O toshi fi. O le atua na te le Tulafono. O tangata ua filfilia mo ia. Ma lona suafa i lanwangi. O lefo fa malosi mo lana kalesia ma tatu uma le nei tai. No tatu sauni atu le nei wa yasu. Yaso e fa manatu ima. O le alofa ma le anga le lei mai o le atua. O ua le aso fa afitai. Ma o le fa afitai ma le vi inga lava ia e fa foi le atua. No ana me alofa fua i fua mai. Le ora mai soi fua manuia. A le ngata i leo lon ta mau a inga. O ia fa soa mai. Mo oe mau mo tato uma. O le autu o le neitaia. Le tato stava vali Tulafono ora ma. Soi fua fa pa ia inga. Mo le atua ma lona whina. O nafo e faaalia ai le atoatoa. I loso i fua ma le tātou. Amen. Ma tātou vi atu i le tua, le pese valus kuma le lua. Valus kuma le lua pese. Tata, oh,